Tikilluaritsi. Ullumikkut marlunngornermi aggustip arfernanni aallakaatitsinissatsinnut. Ullumikkut unammisussat siulliit FC Aqisseq Kangaatsiamiit unammissallugit UB-83 Upernavimmiit arsassapput. Ullumikkut silagissuataarpugut aasiit seqinnarik pujorsarnaalaannguamik anorlerpoq sakkortunngikkaluamik. Pissanganarpoq ullumikkut arsaattussat qanoq inissikkumaarnersut. Uku unammisussat massakkut siulliit unamminerminni siullerni marlunni unamminitik tamaasa ajorsarpaat. Tassa gruppeqatigivaat G-44 aamma IT-79. Aqisseq siulliunnikuuai G-44-kkut. Naamik, IT-79-ikkut. Tassani ajorsarput. Aamma tulliullugu unammigamikkit ippassaq G-44 aamma taakkununnga ajorsarput. Aamma illuatungaani uku unammisassaat ullumikkut UB-83 Upernavimmeersut unammineq siulleq G-44-mut unammigami aamma ajorsarput. Ippassarlu aamma IT-79-imut aamma ajorsarput, ajorsaqqalaarput oqarsinnaavugut taamatut, 1-0-iinnarmik ajorsarput. Taamaalillutik pointinnannikuunngillat suli. Kisianni normu tre-nngortut toqqaannaq normu femminngorniutissapput, femminngorniunnissamut inississapput. Tassa ajugaasut immaqaluunniit UB-83 naligiissagunik taakkua toqqaannartumik femminngorniunnissamut ingerlaqqissapput. Kisianni FC Aqisseq ajugaassaguni taakkua toqqaannaq femminngorniunnissamut aamma ingerlaqqissapput. Tassa taanna unammissutigivaat uku holdit marluk massakkut inissinnerminni. Assorujussuaq pissanganarpoq. Unamminerit siulliit malinnaaffigereerlugit, inuit ataasiakkaat arsalaqqipput assut, arsalerillaqqipput oqilallutillu ukunani holdini. Taava UB-83-imiittut aamma målmandiat inissisimalluaqattaartarnermigut aamma amerlasuut annaattarpai, siukkai aamma maluginiagassaalaarlutik oqilasoorujullutik. Inuusuttunnguamik UB-83 ilanikuupput. Pissanganarpoq isersimaqqaassanersut imaluunniit takujumaarpara qanoq isumaqatigiissimanersut. Uanga aamma UB-83 unamminerit uku marluk siulliit isiginnaarnerani tupaallaatigivakkit nuannersumik arsarluataarneri. Iligiittut imminnut ilisarisimalluarpasipput. Tunioraattarneri nuannaraakka. Taamaalillutik aamma periarfissani pissarsilluataartarput. Aammalu assersuutigalugu ippassaq IT-79-imaarnerminni aamma akiuulluataavipput. Målinik isertitsinissaminnik periarfissanik annertuunik pissarsipput isertinngilaakkaminnik. Immaqa isertissimasuunikkit unamminerup inernera allaanerulaarsimasinnaagaluartoq. Assut ippassaq pissanganarpoq. Suu, assut. Taava holdit taakku qanimut aatsaannguaq naapisimaalaarakkit tamarmik. Aqissiminngaanniit Aggu Jens skadeqqavoq, naluara kissakkunani aaqqissinnaassanersoq tassa. Iluaqutigingaatsiartaramik taanna. Taava illuatungaani UB-83-ikkut tamarmik ajoquteqanngillat, annertoqaqqanngilaq. Piareeqqapput holdit uku tamarmik. FC Aqisseq arsaattui qivialaarutsigit maluginiarneqarsinnaavoq illoqarfinni qanitaminninngaanniit ilanikuusut, ilaatigut maanngaanniit Qeqertarsuarminngaanniit arsartuni. Naammaqquteqarput, aammalu Qasigiannguaninngaanneersunik. Aajuku arsartuisaatit massakkut nuisinnerini isersimaqqaartussat tassa uani allaqqapput. Pissanganarpoq holditut suleqatigissanersoq massakkut, holditut imminut nassaariniarsarineq pinikuugamikku, unamminerit siulliit Aqissikkut. Imminut ilisariniarsaralutik taamaattumik ataasiakkaat takutitsilluaqattaarnermikkut ersarissumik nuimapput taamannak. Uangattaaq ilimagisinnaavara imminnut ilikkarnerujartuaarsimassasoq ullumikkut taava immaqa arsarnera ataqatigiinnerusinnaassasoq. Suu. Taava unammisassaata taakku UB-83 Upernavimmeersut massakkut arsartut isersimaqqaartussat aqqi nuisippagut. Tassa taanna eqqaallatsiakkat målmandi nummer 1, Johannes Nielsen, unamminerit siulliit arsarluaqattaarpoq. Suu, taava uani pissanganarpoq siuarsimasui tunisilluaqattaassanersut midtbaneminninngaanniit aporneqaqattaartaramik aallartilluanngitsoqattaartarlutik unamminerit siuliini. Pissanganarpoq assut unamminissaq una. Assorujussuaq pissangaqataarumatsiarpunga unammisussanik. Uangattaaq pissangavakka eqqaallatsiarigaara taanna UB-83-ikkut imminnut ilisarisimalluarnertik atorluarlugu tunioraattarnerat ingerlalluartartoq. Neriuppunga aamma uani unamminermi taanna ingerlalluassagaat arsarneq nuannernerusumik aamma ataqatigiittumik ingerlanneqarnerussammat. Taava neriuutigalugu taanna eqqaallatsigaarput aamma FC Aqissikkut naammaqqusersornikuugamik ilikkariartornerat ilimagisinnaasarput neriuutigivarput aamma taanna arsarnerminni ingerlalluartitsinerussasut. Suu. Iluatsillugu eqqaalaassuarput arsartut tamarmik aqagu pingasunngornermi qasuersaartinneqassapput, arsaattoqassanngilaq. Taamaammat taava aamma sisamanngorpat inissinniunnerit, semifinalit, finalillu. Taavalu femminngorniunnerit aallakaatinneqarumaarput. Tassa siullermik sisamanngorpat taakku semifinalit taavalu crosskampit uku tre-fire-nngortut. Femminngorniunnissamut anguniuttut. Taava taakkua ullut kingulliit arfininngorpat. Femminngorniunneq, bronzennanniunneq taavalu finale. Ullumikkut unammisussat aamma iluatsillugu taalaassuarput, massakkut unammilertut Aqissikkut UB-lu. Tulliupput tallimanik unammisussat, Nagdlunguaq B-67-ilu. Kingulliullutik arfineq-marlunut unammissapput G-44 IT-79. Ullumikkut unamminissat tamarmik pingaarutilerujuupput holdinut tamanut ajugaasariaqavillutik unammisoqalerpoq. Uani uku unammilertut ajugaasui. Toqqaannaq femminngorniunnissamut ingerlaqqissapput. Taava tulliit unammisussat Nagdlunguakkut B-67-ilu aamma puljeminni etsiuniullutik ajugaaniuttussaassapput puljemi. Taava arfineq-marlunut unammisussat G-44 IT-79-ilu aamma puljeminni etsiuniullutik aamma ajugaaniutissapput. Assorujussuaq pissanganarpoq. Sila eqqaaqqilaassagutsigit tassa nillernerulaannguarput ippassarminngaanniit. Una uanga sisiutigama malillugu. Ippassaq 12-imiikkami +12. Ullumikkut +9. Tamatuma missaaniippoq. Kisianni seqinnarippoq. Anori sakkortorujunnani kisianni ippassarmi annikitsuarannguamik sakkortunerulaarluni. Kisianni suli arsartut nillerisimanngimmatigikku annerusumik oqorsaateqanngillat. Suu. Aamma seqineq kiakkami ulluni ukunani kiattajaartorujussuuvugut. Suu. Isiginnaartut amerliartorusarput. Aqqusineq illoqarfiup tungaanut inunnik aajuna ulikkaarpoq isiginnaariakaallutik. Tassa massakkut anføreriusut dommerininngaanniit makitsisinneqarput. FC Aqassiminngaanniit Lars Iversen, nummer 10. Taavalu UB-83 anførerisaa målmandiat nummer 1, Johannes Nielsen. Assilisilaqqaalaarlutik aamma. Tassa piareerluinnalerput. Dommerit aamma arsaaffik ajunnginnersut misissoqqaalaarpaat, målillu aamma isertitsisut. Ja, nitsi putoqannginnersut misissulaarlugit. Arsaattut massakkut isaapput inissiffissaminnut inississorlutik. UB-83 massakkut arsami aallartitseqqaartussaq, tassa taanna eqqaallattaarpat, siuarsimasorisaat nummer 10, Aannguaq Christensen. Taanna saassussillaqqippoq. Oqilagami aamma sukkasuumik saassusseriataartarpoq. Tunilluarneqarami ingammik. Ullumikkut aamma taamatut periarfissinneqassaguni unammisanik ulorianartorsiortissinnaavai. FC Aqassikkut isersimaqqaartui tassa målmandiat Arne Andreasen, kinguarsimasui Alapa, Anders Broberg, ukulu nummer 13, Alexander Jeremiassen, talerpiata tungaanilu nummer 13, nummer 3, Kari Abelsen. Tassa taakku kinguarsimasuupput sisamat. Uani UB-83-ikkut anoraa assorlugu aallartipput, taava FC Aqasseq oqqumut anoraa tunullugu taamatut. Ilaasa iluaqutiginiarsareerpasittarpaa oqqumut aallarteqqaarneq. Aamma arsaq siumut ingerlannissaanut oqilisaataasinnaasarami. Kisianni aamma akerlianik ilaatigut aamma sakkortunaarisuulaarnissaanut tunniussaq taakku sakkortunaartuulaarnissaanut aamma akornutaasinnaasarpoq, tassa iluaqutitaqarsinnaallunilu aamma akornutigineqarsinnaasarpoq. FC Aqassip massakkut arsaq paarivaa, tassa qaqortuni kiateerallit. Kisianni UB-83 arsaarpaat. Ungasianiillu misilippaa. Måli uniulaarlugit. Nummer 15, Per Periaraq Eskildsen. Taanna midtbanemi unamminerup siulliit aamma inissisimalluni tunioraannerni ingerlatsilluaqataasut maluginiarpara. Oqaatigilaareerparput Aqasseq qaqortunik tujuuluaraqartoq aappaluttunik qarlereqarluni. UB-83 tungujortunik tujuuluaraqarpoq qernertunik qarlereqarluni. Normui takujuminaalaalerput kisianni takusinnaalaarpagut, taamaammat tassuunakkut malinnaaniarsarissaagut atii. UB-83 tunioraaterusaarput. Maluginiarpara tamarmik kinguarsimasoqarpoq sisamanik, taava UB-83-ikkut qeqqani arsartoqarlutik pingasut, taavalu siuarsimasut pingasut, ataaseq qeqqaniinnerulluni marluk isuatungaaniinnerullutik. FC Aqissiaq taamatukanni inissisimarpasippoq. Kinguarsimasut sisamat. Ukua marluk siuarsimasutut inissisimarpasinnerulaartut taakku aappaa kingusinnerulaarluni nummer 12. FC Aqissikkunni Kunuk. Tassa massakkut arsaq paarlakaallutik paarillattaarpaat. Seqineq eqqaalaassagaanni, ukua UB-83-ikkut anori assumut arsaattut, seqineq akornutigivallaanngilaat massakkut nalunaaqutaq pingasunut, ualiartornerani aatsaat seqineq akornutaalaartartutut målmanditut taaneqakkajulaartarpoq. Taamaammat massakkut ajunngitsorujuuvoq. UB-83 kinguarsimasuit unioqaaterusaarput målmandertik ilanngullugu. Aallartinneq sissuikannertorujuuvoq, malunnarpoq uku holdit imminnut sissuerlutik taavalu kukkuluttornaveersaarneq ingerlallugu arsaq. Tunuani, tunuatungaani aporpasikkamiuk uani. Taamaammat dommeri sikkapallappoq. Siumut. Qutsiakkut. Kinguarsimasuut pinngikkaat UB-83 tigoqqippaa. Saamiata tungaanut periarfissarsiorluni. Nummer 10 tassa taanna Annguaq Christensen. Massakkut akornuserneqarluarput kinguarsimasuninngaanniit, kisianni UB-83 tigoqqippaa. Aamma suli saamiata tungaatigut periarfissarsiornertik ingerlateqqillugu. FC Aqissermiut Lars Iversen nummer 10 arsaq inissimmagu. Arsaq. Tammissaq. Osaartinneqarpoq tutsippaalli. UB-83 Per. Periaraq. Arsaq tutsissinnarlugu kinguarsimasuminnut utertiallalaarlugu eqqissiniarlutik. Tunioraanni ingerlakkaat nummer 6 FC Aqissimi. Arsaq arsinniaasoq. Aarit UB-83 periarfissarsivoq. Uterteriarlugulu. Ala. Manni annaappaa, passangajakkaluarpaa kisianni annaassivoq. UB-83-imi nummer 17 periarfissarsivoq annertuumik Hans Peter Kleemann. Uani aamma arsartut arlallit inuusupput. Soorlu taanna nummer 17 una UB-83-imiittoq. Ukioq manna 18-iliisussaq. Massakkut talerpiata tungaani qeqqanoornerlukkaa FC Aqissermiut tiguaat. FC Aqissimut frispark. Anders Broberg arsaq piareersarpaa kinguarsimasoqatiminut tunniuppaa. Målmand siumut Anders Broberg. Suliarsiaq ingerlaterusaarpaat. Aarit, saamiata tungaanut Kingumulaaq nummer 10-mut assertipporli. Kisianni misilikkaluarpaa målillu qulaatingaatsiarlugit. Nummer 4, Paul Adamsen. Taanna qeqqani arsartooqataasoq ilaat. Pauli. Målspark, Anders Broberg. Periaqqap Jaaqqumik. UB-83 tigoqqippaa. Kinguarsimasuisa ilaat nummer 20, Kim Tue. Qeqqaniittuminnut Periaqqamut. Tunioraannertik ingerlalluarpaat massakkut UB-83-ip kingumulaartarlugu målmandi ilannguttarlugu. Utaqqilaaq. UB-83 siumut arpatassigaluarpoq kisiannili utaqqivoq. Siuarsimasuat. Talerpiata tungaaniittuat Maligiaq Bistrup. Aqisseq. Ilummut indkast. Frisparkiusi. Utaqqisoqarami. Isiginnaartut suli amerliartorusaarput. Periaraq talerpiata tungaanut arpatassiivoq. Maligiaq Bistrup. Anders Brobergimit akornuserneqartoq. Anders Brobergip arsaq tigoriarnerani naallertikkami Maligiamit. Taamaalilluni FC Aqisseq frisparkinnappoq. Aqisseq qeqqaniittoq inississimalluaqattaarput, asseqattaarlugit, UB-83 isuisigut saassussinerusaqattaartutut massakkut inisseqqapput. Annassi siumut iliminillu tunisaqanngilaq UB-83. Periaraq kingumut. Kinguarsimasoq målmandiminnut. Ungasianik. Kinguarsimasoq Aqisseq misilinnguatsiaraluarpoq. Qutsiakkut måli uniungaatsialaarlugit. Nummer 13, Alexander Jeremiassen. UB-83. Nummer 11, Abel. Pauli, nummer 4, saamiata tungaanut. Hans Peter Kleemann, Annguaq. Ai. Balanceeruttuutallalluni orlungiuleraluarlunilu kisianni tunuani naallitallattooramiuk Aqissip massakkut. Frispark, UB-83. Isummitsi piareersartassaaq nummer 10, Annguaq. Ilummut talerpimmini isummissinnaavaa naqqatigut iliminut tunisaqanngilaq Aqissiip peerpaa. Jorni. Per Eskildsen. Peeriaraq. Piareersarpoq. Isumaqatigiissuteqarsimanerlutik. Takutitsinngilaq taava qutsiakkut qeqqanoorpaa. Iluatsippianngittumilli. Annassi siumut arsaaffiup silataanut anisippaa. Suli aqissi massakkumut sissuikannerluni inissisimavoq, arsarnermi uani kukkuluttornaveersaartutut isikkoqarput, imatut saassusserusunnerminni takutitsinngillat suli. Illuatungaani UB-83-ikkut aamma imatut tunnganerupput, tunioraallutik kinguatungaani, taava siumut arpatassiillattaallutik, taamaakkaluartoq suli sissuikannertutut inisseqqallutik. UB-83 aatsaannguaq iluatsitsingajalluinnaqqinnaartoq målmandip siumut tillukkamiuk ilippeerlugu. Arne Andreasen. Arsaq paarivaa. Kinguarsimasuminut. FC Aqissi tunioraatserusaarput siumut ingerlaterusaarlugu. Arpatassiivoq nummer 12. Nummer 6 angumerisinnaassanerlugu. Målmandi ajornartorsiutiginagu angumerivaa arsaq. Johannes Nielsen. Arsaq sakkukitsumik siumoorpaa. Siulliuniunnerminnilu UB-83-ip arsaq tigummiinnaraluarpaa massakkut kisianni siumut arpatasseriarnerini Alaba Thorning, nummer 14, FC Aqissiminngaanniit tunniussaq atuarluataariaramiuk arsaq tiguaa. UB-83-ermiullu anisimmassuk indkastissapput. Anora eqqaaqqilaaraanni FC Aqissikkut oqqumut ingerlapput, taava UB-83-ikkut anora assumut ingerlallutik. Isaasalerlugu Aqissikkut anora ikiortigalugu arsarsinnaallutik, kisianni sakkukitsuaraavoq, malunnarpallaanngilaq. Taamaammat arsaq aamma arsaaffimmut tunngatittorujuunngamikku tamarmik tunioraanniarnermikkut. Massakkumut unammineq naligiiffiukannerpoq. Immaqa UB-83-ikkut arsaq tigumminerulaartarpaat kisianni paarlagaattorujuupput. FC Aqissi måleriaraluarpoq arsaq immaqa eqqornerluttuulaaramiuk. Suu, unamminerit siulliit aamma eqqarsaatigalugit, arsartut tamarmik 15 minutsit tungaanut isertitsinatik, isertitsatigut naligiittorujuusarput, taamaattoq arsaaffimmi, arsamik paarsinermikkut ilaatigut holdit aappai paarsinerungaatsiartaraluarlutik. Massakkumut uani paarlakaallutik tigummisorujuuaat arsaq. Sissuikannertut suli inisseqqapput tamarmik. Aamma torrapput imatut eqqississuteqalaartaramikku, arsaq tiguaramikku, taamaalillutik arsaq immaqa oqarluttoqarnerusumik tunioraannertik aallartilluarsinnaalertarpaat taamatut kingumuulaarlugu pigaangamik. Soorlu massakkut FC Aqissi taamaalivoq. Kinguarsimasuminnut uterteqqaalaarlugu taava periarfissamik sanasinnarlutik aatsaat siumut saassussisoqaleraangat taamatut iluatsinnerusartut maluginiarpara. UB-83-ermiut massakkut arsaq tigoqqippaat. Peeriaraq. Kinguarsimasumik talerperlermut. Siumullu ingerlateqqillugu Aannguaq Christensenimut. Arsaarneqarporli. Aningaasarneqaraluarpoq. Aap. Paggakkamikku. FCA qissiartigoqqippaa eqqississunniarlugu aamma målmandimut allaat tunioraannerminni ilaatillugu. Massakkut arsaq ingerlappaat. Siumukanneq. Nummer 12 Kunuk. Siumut arpatassiivoq. Kai Peter arpatassillugu. Sakkortunaaramiulli målmandimut. Arsaq apuuppoq. Kai Peter oqilalaartorujuuvoq, iluatseriaannaassuaa taamaalluni arpatassinneqarnini. Kisianni aamma UB-83 aamma kinguarsimasui oqilasoorujuugamik taamaammat ilungersunalaassaaq. Naligiittorujuupput. Anguaq Christensen. Akornuserneqarporli. Kinguarsimasut tigusinnarlugu målmandiminnut uterteqqilaarlugu. Tamarmik ataqatigiittorujussuarmik massakkut ingerlapput. Oqaluulluataarpaluttut aamma tusaasinnaavagut. Taanna eqqaalaarpoq aallartinnginnerani immaqa ilimagisarput FCA Aqissermiut arsaattui imminnut ilisarisimavallaannginnamik, unamminersuarneq una aallartinnerani kisianni ilikkariartuaarpasillutik ullumikkut soorlu ataqatigiinnerusutut ipput. Ataatsimut suleqatigiilluarput. Illuatungaani aamma tassa UB-83 aamma taakku ullut siulliit unamminermitta takutitartik imminnut ilisarisimalluartutut illutik ataqatigiittumik aamma arsaqatigiinnertik aamma ingerlateqqippaat. Ungasianiit Vilisen ala. Nummer 4, Paul. Isertitseriaraluarpoq. Målip qulaatilaarlugu. Annassip siumungaatsiaq. Siuk Kai Petermut. Arsaq qinaarneqarnikuummat UB-83 tigugaluaramikku. Aqissianiippaa. Aali Parti nummer 6, FC Aqissimi. Siuarsimasuat. Aamma taanna sukataallaqqeqaaq. Kim Thuip talerpiata tungaanut nuuppaa. Uterteqqilaarpaallu målmandertik aamma ilanngullugu. Johannes Nielsen. Kim Thuimut. Qeqqaniittuminnut tunniuteriakkani akeqqaminnut tunniuttooramiuk Lars Iversenip tigusinnarlugu iserteriaraluarpaa. Isummilluataaraluarpaa kusanartorujummik maanngaanniit arsaq iseriartaa målip tungaanut ingerlaarnera torrakkaluaq. Silammut scoreerami. Kunuk. Iliarsimut. Iliarsi saamiata tungaanut periarfissarsiortoq. Akornusersorneqarluni anisiinnartorpaa arsaq taava målspark. UB-83-imut. Anders Broberg kinguarsimasuat arsamik ingerlatsilaaraluartoq. Arsarpaat. Massakkut Kai Peter arsaq tigoriasaarlugu Aali Partimut. Iluatsinngitsoorpoq forsvariasaat aamma inissisimalluarami UB-83. Nummer 13, Angutimmarik Nielsen. Kinguarsimasuisa qeqqaniittut marluk taakku aappaa. Aappaa Angutimmarik Nielsen. Aappaalu Kim Tue Krim. Mianersukannerput malunnarpoq. Taamaattoq kisianni uanga pissangaqataasorujuuvugut tassami kukkuluttornaveersaarlutik ingerlagamik, malunnartorujuupput tamarmik. Periarfissanik puttuttoqaraangat arpatassiisoqartarluni. Måleriallattaasaraluarpoq målit uniulaarlugit. Pissanganaq. Lars Iversen qeqqanoorivoq. Iluatsinngitsoorpaa. Aap. Niaqquminik Lars Iversen-iugunarpoq. Aa, naa, qeqqanoorisoq. Alapa Thorning. Aap. Allap niaqummingajakkaa Alapa Thorningimut apuukkami arsaq. Immaqa ilimagisimagaluaraa niaqumminneqassasoq. Massakkoqqinnaaq uku minutsit kingulliit Aqisseq, FC Aqisseq iluatsisimaarnerusutut oqaatigisinnaavarput tassa arsaq tigumminerukannerpaat taavalu UB-83-ikkormiut måliannut qaninnerullattaarlutik. Saamiut tungiminnak målmandi ajornartorsiutigut tiguaa. Ingerlatiinnarpaa siumut. Malinga Bistrup. Kunummilli arsaarneqarpoq. Paggakkamikku arsaq. FC Aqissermiut anisissimavaa arsaq. UB-83 paarlatsissamaataasa ilaanniittoq qiimmassaasorujuupput holdeqatiminnut. Siumoorneqaraluartoq Annassip siumut aqitassakkaluarpoq iluatsinngitsoorpaa UB-83. Periaqqap siumooramiuk massakkut Malingiaq Bistrup. Anders Brobergimi akornuserneqarpoq uppisinneqarluni kisiannili unioqqutitsisutut pisimanngimmat dommerip straffiunngitsoq takutippaa. Arsarli animmat UB-83-ikkut teqeqquaninngaanniit qeqqanoorissapput. Sukkasoorujussuarmik saassussigaluaramik qujanartumik Annassip aamma angupallakkamiuk. Qutsiakkut qeqqanooraq. Aa, ingerlatinnaat. Periaqqap. Kaluaq. Ingerlaannaq iserteriaraluarpaa. Nuannerpoq una arsarneq massakkut 25 minutsit sinnilaarlugit ingerlareersoq naligiiffiuvoq. Siumungaatsiaq. Malingiaq Bistrup taakani talerpiata tungaani. Aamma ulorianartorsiortitsisinnaasutut massakkumut takutitsillattaarpoq. Inuusuttut aamma ilagivaat, 19-inik ukioqarpoq. Malingiaq Bistrup. Nummer 22. UB-83 siuarsimasuit talerperlermiittut. UB-83 frisparkiliorpoq. Lars Iversen. Isummitsissutit piareersarpoq. Arsartui arlallit siumukarput. Talerpimminik isumminniarpaa. Målmand tungaanut qulaatilaarlugillu. Målspark. UB-83 naqqatigut qaninnermut tunniussaq. Massakkut periaqqat tiguaa talerpiata tungaanullu ingerlateqqillugu kingumooqqilaartarlugu. Inisseqqalluarami kisianni tassa massakkut tamarmik, taama aamma naligiikannertorujussuarmik arsaq massakkumut tigummivaat, aappaata tigummiuniuk aappaa taava. Aarit. Aarit. Talerpiata tungaatigut. Malingiaq Bistrup. Naqqatigut. Qeqqatigut qeqqanoorigakkit iluatsinngitsuulaarpaa Annassimut tunniutiinnarlugu. Aqissip arsaq paarivaa. Arpatassinneqarporlu Kunuk kisianni forsvari ingillallu inissisimalluarpoq. UB-83 kinguarsimasui ikkunngusinnerit talerpiata tungaanut maanngaanniit ungasilaaramik kisianni Kivioq Geisler nummer 7. Taavalu Angutimmarik Nielsen. Taakku. Taakani tungaani arsaq tigugaangassi takunngitsoq, ilisariniaqqaalaartartigit sorliup tiguneraa. Paulip arsaq tigoriasaarsinnarlugu aannguamut. Malingiarlu. Tunioraannertik ingerlappaat aamma alla ilannguppoq. Periarfissarsiorsinnarluni saamimmini iserteriarpaa. Isumaga torrakkaluarpoq. Måli qulaatilaarami. Periarfissatsialannik pissarsillattaapput UB-83-ikkut. Nummer 11, Abel Petersen. Innas siumungaatsiaq immaqa isummippaa. Aap. Iliminut tunisaqanngilaq. Periaqqat tigusinnarlugu, arsaq tutsissinnarlugu saamiata tungaanut. Carl Peter. Massakkut saamiata tungaatigut. Aannguaq. Ingerlaannaq qeqqanoorpaa. Ai, torrakkaluarpoq iluatsinngitsuulaara. Joo. Massakkut Lars Iversen tunisassarsiorsinnarluni siumut. Aalipartimut. Kim Thuelli inissisimalluarluni aamma arsaq tigoqqaarpaa. Taamaalilluni UB-83 tigoqqippaa. Carl inissaqarluarpoq. Aannguaq Christensen. Aporamik. Aappaata nissuni. Ippigivajaarpaat liaqqumigut annersimagunarpoq. Apornerminni marluullutik annerput. Neriuppunga annerusumik ajoqusinngitsut. Aappaa kiinnamigut eqqortilaarpasikkami aappaalu nukkililaarluni. Suu. Nissuni saamerleq quttoqqani pissuppaa. Ukua UB-83-ikkormiut utaqqisaat qaninnerusumik uani ingerlasartut saamiata tungaatigut saassussigaangamik. Ateeriipput. Kinguarsimasuat saamerleq. Carl Peter Thomassen, nummer 12. Taavalu saata tungaaniittoq. Nummer 17, nummer 17. Ateerinngillat. Aappaajuna Hans Peter Kleemann, aappaa Carl Peter Thomassen. Ateerinngillat taakku inissinniaqqaalaarigit. UB-83 pisarnermissut unikaallattoqarnerani ataatsimuupallattarput. Aaqqitassatik eqqartorpasippaat. Malunnartumik isuisigut, saamiata tungaatigut talerpiata tungaatigullu assigiimmik, taakku saassussisaqattaarnerupput UB-83-ikkut uani, akulikinnerulaarluni aamma saamiata tungaatigut. Qeqqanut tunniusseriartakkatik iluatsinngitsuulaartaramikkit, akeqqaminnut forsvari aamma inissisimalluaqattaartarami, Aqissikkut. Iluatsinngitsuulaartarpaa naammassinissaa. Suu, taanna assigiinngissutigerpasippaa massakkut naqqatiguunerusoq UB-83 taamatut isuatigut saassussinerullattaarami. Periarfissarsiortik. Taava FC Aqissikkut uku assigiinngiiaartitilaartumik saassussiniarsarisarput kisianni amerlanertigut soorlu qulaatigut arpatassiinerit atorniarnerusaraat. Alexander Jeremiassen. Neriuppunga annerusumik ajoqusinngitsoq. Immaqaana silani ippigilaarlugu aamma. Akiartinnialerpanni. Annisilaallalerpaat. Isiginnaartut amerliartorusaarput suli. Anoraa suli allanngorani pujorsarnaalaannguaq taamaasilluni suli UB-83-ikkut assorlugu anoraa arsaq ingerlattarpaat Aqissikkut anoraa oqumillugu. Anoraa isaasalerlugu ikiortigalugu arsaallutik. Kisianni arsaanneq tunngasorujuugami arsaaffimmut, taamaammat taannartaa malunnaateqanngilaq. Lars arsaq inissikkiartorpaa. Soorlumi FC Aqissikkut taarsiinialertoq taanna Alexander Jeremiassen. Kiinnamigut. Immaqami una aamma. Soorlumi niaqqumigut annernerusoq. Taarsertariaqalersimarpasippaat. Karl Frederik Grønvold soorlu piareersartoq. Aa. Tassa Alexander Jeremiassen kinguarsimasoq qeqqani inissisimaqataagami massakkut nummer 5 Angutersiip Zeeb. Tassunga inigisaanut taarsiullugu inissippaat. Karl Frederik Grønvold immaqa allamut inissinniarsimassuaat. Arsaq anisinneqarluttaaq massakkut. UB-83 indkasteqqissaaq. Taanna iluatsillugu taarsiineq massakkut pivoq. Tassa Karl Frederik Grønvold iserpoq. Alexander Jeremiassen taanna annertoq taarserlugu. Karl Frederik soorlu qeqqaniittutut inissittoq midtbanemi. Periaqqap sakkortuumik arsaq. Måli nalaarsuataaraluarpaa kusanartorujummik annassili toqqiinnarlugu. Karl Frederik kingumut. Angutersiip. Talerpiata tungaanut ingerlateqqillugu Karimut. Kari uterteqqippaa. Anguteq siumut. Kunuk tuneriaramiuk iluatsinngitsoorluguli. UB-83 arsaq naqqatigut aallartippaat tunioraterusaarlutik. Anguaq. Siumut arpatassiivoq. Bistrupimut. Annassip. Ajornartorsiutigerpasinnagu peerpaa. Saneqquteriaraluaramiuk. Aap. Kisianni Annassip eqqissisimalluni inissilluaqqanermini arsaaramiuk. Malinga Bistrup uunga saamiata tungaanut nuussimavoq. Ai, torrakkaluaq kisianni utaqqilaaramik. Taava Hans Peter taakku talerpiata tungaanut nuulluni nummer 17. UB-83 saassussisartut taava nikilaarsimapput. Aap. Taakku uku ullut siulii UB-83-ikkut arpatassiisarnermikkut imaluunniit isuisigut saassussipiloortarnermikkut sukkasoorujummik saassussisaramik assut oqilasoorujuullutik. Massakkut malunnarpoq sissuernerulaartutut, imatut aallasarujussuartumik arpattunik takuvallaanngilagut. Kisianni isuisigut saassussisarput kusanartumik. Joo. Aqisseq frispark. Siumungaatsiaq aqinneqassanerpoq. Annassip piareersarpoq. Aap, ungasinngaatsiartumik målmand tunga. Kim Tue siulliuffigigamiuk peeriaqqallu siumut ingerlateqqillugu. Kisianni Alapap siulliuffigigamiuk Aalipartimut, Aaliparti isuanut Eliasimut ingerlateqqikkaluaramiuk. Sakkortunaalaarlunga anisippaa. Taava Aalipartip arsaariasaarlugu qeqqanoorpaa massakkut Kunuk. Isertitsivoq. Isertitsivoq kusanaq. UB-83 taakani kinguatungaani indkastertut aallartikkaat Aalipartip arsaariasaaramigit. Naluara måli saavaniittut forsvari akunnattuutallattoorunarami uninngallutik. Taamaasilluni periarfissariummik tunineqarnertik atorluarpaat. Kusanartumik aamma qeqqanuupallakkamiuk. Qiimmaallaatigissalerpaat målimi ataatsimi siuarnertik Aqisseq. Mianersukannertorujuuneq arsaanneq uani ingerlanneqartoq imaassinnaavoq UB-83 aamma sukasaatigalugu. Sukariaatigigaat. Suu. Ila. Tassa isertitsisoq Kunuk inuusuttunnguuvoq. 17-inik ukioqarpoq. Nummer 12, FC Aqissimi. Arsarneq imatut sukkatseriasaartarpoq arlaannik pisoqalaarsimagaangat soorlu massakkut aamma taamaalisaq Anguaq Christensen nummer 10. Nummer 11-mut. Aabilimut. Kisianni Angutersiip kinguarsimasuup taakani inissilluarnermini arsaaramigit. UB-83 tigoqqikkaluarlugu siumut Hans Peter Kleemann talerpiata tungaanut arpatassikkaluarami anisittoramikku. Kinguarsimasui saamerlermiittuat Alaba Thorning. Piffissamik atorluarpasilaarpoq eqqissiivilluni. UB-83 tigoqqipallappaat siumut saassussipallapput. Anguaq Christensen tiguaa. Kai Peter tunuani naallerpaa. Piareerpasinnginnami utoqqatserfigipallappaa kisianni ersarinnermut tunuani. Suu. Arsaq attornagu. Tunngitsoorlugu inuttaa kisiat kingusinaalaarluni naalleramiuk. Aap. Taamaasilluni aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Feltip silatinnguani. Målinut ungasinngilaq, taamaammat aamma periarfissarujussuuvoq taanna. UB-83 atorluarsinnaasaat. Anguaq piareersarpasippoq taassuma iserteriarsinnaanerpaa toqqaannarlugu. Qujanartumik naallertinnini annerusumik ajoqusissutigisimanngilara. 40 minutsit ingerlareersut 1-0 Aqissi siuaqqavoq. UB-83 massakkut frisparkertussaavoq. Ulorianarsinnaavoq målmandi inissitsitsiortuerpai massakkut forsvarit assersaasussallu tamaasa. Qanormita? Iserteriarpaa assersaarisullu eqquinnarlugit. Hans Peter Kleemann talerpiata tungaanut tuneriasaarneqartoq periarfissarujussuarmik pissarsigaluarami. Målmandi eqquinnarlugu. Annassi soorlu kisianni peerpasikka. Uaniuna attutallanneqartutut isikkoqaraluartoq taanna. Annassivuna anisikka massakkut. Tassunga saarrakkaluarami. Qeqqanoorusoqarpoq. Malinga Bistrup. Suli arsaq. Arnip akoriakkani passakka. Suli paggapput. Oi. Ai, ara. Måleriartoq. Kinguarsimasuineq asserneqarami. Arsarlu massakkut anivoq. Aamma hjørneqqissapput. Qeqquani qeqqanooreqqissapput UB-83. Pissanganaq. Assorujussuaq pissanganarpoq aamma uanga savittuinnaavoq. Nummer 4. Paul Adamsen. Qeqqanooreerpoq. Qeqqanoorluataarpaa. Qutsiakkut. Målimi suut ungasinnermut kisianni iluatsinneqanngilaq. Suli UB-83 arsamik paarsipput. Nummer 7 Kivioq, Hans Peterimut. Hans Peter talerpiata tungaaniit qeqqanunga Angutersiip assiilluarnermigut arsaq anissippaa. Forsvari assut arsarluarput, una aamma angutit iserluarpoq massakkumut, UB-83 målerfigitinnerminngaanniit massakkut arsaq sukkanerusumik siumut ingerlattajuleramikku. Hans Peter Kleemann qeqqanoorpoq. Karl Frederik siulliuffigalugu peerpaa. UB-83 tigoqqippaa. Tunioraannertik naqqani aallartinniarlugu kinguarsimasuminnut uterteqqaalaaraluarpaat kisiannili Karl Frederik siulliuffigivaa. Karl Frederik suliarsamik paarsi. Oj. Kunuk. Ai, torrakkaluaq. Periarfissanigajappoq Kim Thuelli. Aamma akornuserluarpaa. Indkast FC Aqissimut, Lars Iversen. Annertoqalaarsimasoq. Dommerip qanoq innersoq apereqqaalaarpaa. Ajorsimanngimmat ingerlateqqippaat. Suli Aqissip periarfissanik ujartuinnaq kisianni arsaartipput. Saamiata tungaatigut saassusseriataarput. Nummer 4, Paul Adamsen. Ai. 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 Kisianni. Feltimut aamma pulangajalluni periarfissaq silluataaqqasoq. Kari Abelsenip akornuseramiuk. Frisparkinnappoq UB-83-ikkut. Tassa første halvleg, først siulliit 45 minut siulliit qaangiupput. Dommerip ilassutaa kisimi 4 minut ilasimavaat. 4 minutsimik ilaneqarsimavoq. Unittoqallattaalaarami aamma akornusernikullu taakku. Paul Adamsen. Qeqqanoorpaa. Målmand. Ala. Inissilluarpaa. Målmandi inississimalluarpoq. Iluatsingajavippaa UB-kkut kisianni. Aporpasikkamik periarnerminni. Utoqqatserpoq soorluuna nukkililaartoq. Qeqqanunga taanna UB-83-ikkut niaqummeriaraa målmandilu paggannerminni aporamik. Annassi ilimini aalaqusilaarpoq. Una frisparkimi isummitsilertoq. Qutsiakkut siumut. Karl Frederikimut, Karl Frederik siumut niaqqummikkaluarpaa kisianni UB assersaarilluarpoq. Anguaq siulliuvoq. Ui, oqilanermut aamma taanna. Akunnattoortilaarpaat. Talerpiata tungaanut qeqqanut. Ai, anisittuarpaat. Ala. Periarfissaq. Imatut annertunngikkaluartoq kinguarsimasoq målmandillu isumaqatigiinniarnerminni paatsooqatigiissutigilaaraat aammami Anguaq sukkanermut. Suu, sukkagami. Akunnerisigut puttuteriasaarluni taava periarfissineriasaarsinnaasarami. Massakkut talerpiata tungaanut UB-83 utertilaartarlugu tunioraanni massakkut ingerlappaat. Kai Peter siulliuffigeriasaarpaa. Iserteriarpaalu. Ui, ai, Johannes torrakkaluaq. Nielsen. Målmandiasi aamma ingerlalluarpoq massakkumut. Massakkut saamiata tungaatigut misililerpaat. Malinga Bistrup. Siumut. Tassa angut. Aaja, kulumitsilaarpoq. Paul Adamsen. Karl Frederik siulliuffigivaa, sapaarivaa. Qaangilaarlugu ingerlateqqippaa iliminut. Lars Iversen kingumut. Annassi pulaatigut siumut ingerlateqqikkaluaraa. Periaqqat siulliuffigisinnarlugu Malingamut uterteqqippaa Periaqqamut. Periarfissanik taamatut ujartuinerminni. isuatigut iluatsinnerusarpaat. Uunga qeqqata tungaatigut arlaatigut. Arlaanni tunisassarsiornerminni FC Aqissi kinguarsimasuat inissisimalluataartoortittaramik eqqulaartarlugillu. Imaluunniit siulliuffigitillutik pisaramik. FC Aqissi massakkut arsaq tigummivaa. Karl Frederikkut tunioraterusaarput. Kai Peter. Arsaartipporli. Massakkut UB-83 saassussivoq. Anguaq Christensen. Uasianik imaluunniit periarfissarsiorput kingumukanneq. Periaraq. Illuatungaanut. Saamiatungaanut Malene Bistrup. Karilli. Siulliuffigaluarsarpaa. Taamaasilluni arsarneq unammineq siulleq. Første halvleg naammassivoq. 1-0-imik Aqisseq siuaqqavoq. UB-83 suli isertitaranngitsut. Massakkut pausi tallalaarpugut, uteqqissuugut aallarteqqilerpata.